Tini 31 tarik, 12 mas, 2023, paithaohmo ni sal, sal jora wo chung tini press meet wo ma phai ou. Are ong ba ye bo press meet wo poila wo chini social media nangkhruh phainai, maising phainai takhum khurung no joto khakchangmo hambai ma riphi ou. Akhe abo ni loge wo chung lai thanngnai 22 tarik 12 mas 2023 Friday sal wo chini Tripura haste ni bromnang Honourable Governor sir, bini thing yo chung keha Bru jati ni khokchuimo, khokpuihmo bthaima rao no tui ye chung keha Bru Raikchak Raiksom United Bru Party ong ye chung keha memorandum submit ma khe ha. Are ong ba ye abo memorandum submit khe thing yo chini Honourable Governor sir bung bari khe ye chung no khakchangmo kautma rao sa ye khnari ha, chung no lomsao ye lasao ha. Are khe ong ba ye chung bari khe ye chini Honourable Governor sir no khakchangmo hambai ma riphi ou. Are ong ba ye aboro chung memorandum submit ma khemo ni bthaima le poilama wo kma. India keha democracy country, democracy ni country ni, democracy country ni mote wo chung Indian Constitution, Sixth Schedule under 244, 244 article ni bsing yo chung je constitution no soyemo tongmo dei yo chung keha, chung pho democracy yo political ong ye Bru Raikchak Raiksom United Bru Party ong ye chung keha memorandum submit ma khe ha, submit khemo ni loge loge wo chung kautma rao chini Honourable Governor sir bai khe kaham khe kauma salai ha, buktui buktui demand no tui ye chini khokchuimo rao no salai hing khe, thaihama wo Bru ha Autonomous District Council chung no je khe yong pho nung mpha ongmo dei yo chung nini thing yo Bru ha Autonomous District Council ni baoh ye nini thing yo chung submit khe phai ou. Thainaima wo khebu Bru bai, Bru keha PVTG, India manang wo chung kmai thanngnai hingmo jati PVTG, vulnerable of tribe wo chung kláising ye thanngmo ba ye chung Bru ni ong ye chung no PVTG ni chung no pho phiouh sti hing ye chung abo keha tui ye memorandum ma riphi ou. Hing khe abo ni khuiphi ye chung te thaithamma, thainaima taoh khe thaithamma kau Bru no chung no pho keha chini recognition khe rimo ni baoh panda wo chini kau Bru no pho keha jati tong ou hingmo dei yo recognition khe rimo ni baoh panda wo chung abo pho soising ou. Hing khe te thaihama thaibroima, thaibroima khebu Bru bai chung bini jati chung no sisouh ya ongmo bthaima dei wo chung jug jug wo chung ongsa ye phaimo Bru bai Reang, Reang hing ye chung no mungnoi mungtham khe khe ye tongmo. Abo no chung bchi rema, sisouh rema, India haktor, akhe India phathar ni haktor wo tongnai rao no pho chung bchi rema baoh panda wo chung Reang le keha chung, panji chung claim se, are ong ba ye chini community le Bru se hingmo ma, chung Bru Reang, Reang le keha jati se hing simo ma bthaima pho chung khuisoing bi ou, aboro wo chung memorandum wo. Khe are ong ba ye joto India haktor wo tongsoinai, akhe India haktor ni phathar wo tongsoinai, salka salthang hakang ola, joto chini Bru jati tongnai rao no ma sirimo, pal ma saimo ni kauthai le chung bo memorandum submit khemo no tui ye chung buskang ni muhla ha no tui ye chung, chung pho keha democracy ha wo, chung pho chini thangmari ni bai ye, chini hamari ni bai ye, chung pho sainglai sna, chung pho tanglai sna, joto no nangkhruhlai nai ni baoh panda wo makchaihphi ou. Are khe mi chung, aboro bsing yo tre chung chini Bru ni baoh ye nangthaohmo bthaima rao pho chung saimo rao khe, naithaohmo mthama, saingmo rao khe kma hing khe, Raikchak Raiksom United hing ye chung Bru party hing ye ma khamo bthai. Raikchak Raiksom ni statue no chini ksung ksung pri pri yo chini keha seingra, chini Bru ni bsing yo Raikchak Raiksom hing ye joto chini Bru tongnai rao si ou. Abo ni chini memorial tini jora wo pho kroi kha ong ye thanng ha, are ong ba ye abo no uchih chung no, abo ni memorial no chung no, kthang khe ye uchih chini history no pherao tuimo bo panda wo Raikchak Raiksom ni statue kai ri ni ongthou hing ye chung salai bi ha. Khe abo ni khuiphi ye Bru jati khaukchui thaohmo chung PVTG ong ye thanng ha, nung mpha ongmo dei yo. Chini PVTG no je bo department tongmo, chini tini yo minister pho PVTG ni Reang ni ong tongmo se bini jati ong ye thanng ha. Hing khe are khe ong ba ye joto suh employee tongnaima PVTG yo, chung vulnerable group of tribe ni je employee khemo, chakri lamo rao, abo rao pho chini jati yo kroi ong ye thanng ha, are ong ba ye abo no pho salai bi ha chung je chini Bru jati ni bsing yo, chini minister pho ongthou, chini, hing khe joto employee pho ongthou, chung no hing khe chini PVTG ni quota wo je tongmo ma, bthaima chini PVTG ni brouh no fulfill khe ye tangmari chung no yaphaih ye rima bo panda wo chung abo rao pho no ma salai bi ha. Akhe tre thaiha khaukchuimo bthaima rao chung Mizoram bai Tripura ni border no tui ye chung tini ya khaukchuimo birat khe chini skang skang wo pho ong bi ye phaimo bthaima rao pho tong ou. Abo no pho kaham khe daiphroi phroi, chung brouh ongmo dei yo, chini bo Mizoram bai Tripura ni border no pho daiphroi phroi are thir khe ri ni ongthou hing ye chung ma salai bi ha. Are ong ba ye chung joto chini India ni Songbidhan ba Constitution ni Sixth Schedule Article 244(2) wo soi ye tong yagmo ni dei yo chung phathar haktor no ba phathar haste no nai khe chung nuh ye tong ou. Kma ong ba ye Mizoram wo chung nuh ye tong ou, naihoih khe Mizoram wo District Council tong ou, tongmo rao khe kma kma hing khe Lai Autonomous District Council, akhe Chakma Autonomous District Council, akhe Mara Autonomous District Council, hing khe Assam wo naihoih nai khe chung chini aroi samphama Assam wo naihoih nai khe chung nuh ye tong ou, Assam wo District Council tongmo rao khe kma kma hing khe, Bodoland Territorial Council, hing khe Dima Hasao Autonomous District Council, Karbi Anglong Autonomous District Council, bodei khe ye tong ou. Abo ni khuiphi ye chung tre keha chung simo mamthai, nuhmo mamthai tongphi ou. Abo khe kma hing khe, abo khe jati ni mmung wo party pho no gbangma khathoih ye samung tangmo bthaima rao pho chung nuh ye tong ou. Buktui buktui hing khe, Assam wo Bodoland People Front hing pho tong ou, hing khe Nagaland Naga People Front hing semo pho tong ou, hing khe Mizoram wo je Mizo National Front hing tongmo tong ou, taoh bo lai thanngnai yo chung nuh ye tong ou, Zoram People Movement hing ye phai ye jati ni baoh ye fight khe ye jati ni thangmari meh bo panda wo fight khe pai tongnai rao pho chung nuh ou. Akhe Tripura bsing yo pho chung nuh ye tong ou, Tipra Motha hing ye jati ni baoh ye bene janja ni thangmari ni baoh ye ron no bahchapai tong ou. Are ong bai ye chung pho, keha chung pho PVTG hing khe chung le purthimbi ni keha kmai thanngma jati 65 rank no chung PVTG ni kláisoing ye tong ha. Abo kláisoingmo dei yo chung pho buskang wo chini thangmari mehman baoh panda wo chung tini yo, bo dei khe ye chung ma siri mi sei, hing khe abo ni khuiphi ye, bodei khe ye gbangma jati kmai ye thanngma ong ye tong ha, kmai ye thanngmo jati rao pho chung nuh ye tong ou, buktui dei khe ye, buktui dei khe hing khe, gbangma jati chung bo lai phaimo wo chung jat jat ni history yo nai khe, jat jat ni phathar ni ha wo nai khe chung, tongthai kroima jati le buktui brekhe ong mi kmai ye thanng mi, abo nuhmo ma bthaima rao pho tong ou. Buktui hing khe, buktui jati hing khe, bo jati nai di, Andaman and Nicobar Island ni February 15, 2020 o bo ha ni kmoih ye thanng ha, kma ye thanng ha, kmoih ye thanng ha hingmo kauthai. Abo dei khe chung nuh ye tong ou srai srai. Tma ong mi hing khe brao ni ha kroi ni baoh ye. Aro ye purthimbi yo le keha, nini identity pai chini sningmari mai nai khe, chini pho keha jati ongmo dei yo purthimbi yo jati keha tong ou hing si ya nai khe, chung pho no keha chini ha bo ye chung pho fight khe ye ha ni sningmari chung pho mai nai nang ou, abo ong khe se chini purthimbi yo chung pho keha jati tong ou hing ye si ya nai. Aro mo ye, chung tre tre khaukchimo bthaima rao kma ye Bru ha Autonomous District Council ma saing. Abo tongmo chung lai phaimo nuh khe chung khaukchimo bthaima rao, khaukchui souhmo bthaima rao le kma hing khe, lai phainai bosi 1971, hoite 74, bo ni bsing yo chung no Dombor Hydro Project electricity hing ye chung no khe ye, chung aro ni khaih ye, bsa ha Bangladesh ma thanng ha, bsa Assam ma thanng ha, bsa Mizoram ma thanng ha, abo dei khe ye chung khaukchui ye chini taoh wo sor ni berai lob area janja ni dulpehmo jora ong ye thanng ha, abo dulmo jora wo chung phathar wo thanngmai ya thanng ha. Are ong ba ye akhe thanngphi pho se Mizoram ni 1997 no khe chung no refugee hing ye sning ri ye, ro jati, ro ha ni, ro dopha ni, ro ni tongcham chakcham, bo ha bagra ongphi tong ye, chung no refugee hing ye sning rimo bo panda wo being saohthaih ye chung no kosto khe ha, chung nuh ye tong ou chini khaukchuimo rao souhphai ha. Ang khe abo ni khuiphi ye, taoh wo kha taoh wo, Mizoram ni ruhkhlai pai hehphi ye, taoh wo je raisa tong ou, buktui hing khe, taoh wo khe bo chung khe skam hing ou, bo skam Regional Council hing ye saingphi ye, chini bo Tripura bai Assam ni, Tripura bai Mizoram ni border no khaukchuima khe taoh wo chung no je border wo tongnai, aro yo tongnai rao no khaukchui ri tongmo ma bthai tong ou. Aro mo ye chung le united khe ye se, chung united hingma hingmo bthaima le kma hing khe, phai di chung pho, united hingmo khe Bru jati je thing zaga, jesa hapsuh ha kona, salka salthang, hakhang ola, India haktor bai, India haktor ni phathar wo tongnai joto tongphinang pho joto, chini Bru chung bkha thang ha, kau bo ha, onglai ye, Bru dopha no, Bru dopha ni thangmari no drao ye laruh no bo panda wo, ro no, mkhaihlai sna, mkhaih ye chung pho no joto reing thumlai ye, sih thumlai ye, chini jati no, chini thangmari, chini sningmari laruhlai sna hing ye se bo Bru Autonomous, Bru ha Autonomous District Council no tui ye chung Bru Raikchak Raiksom United Bru Party ong ye chung tini yo chini Tripura ni chini Honourable Governor san thing yo chung memorandum submit ma khe ou. Are ong bo ye democracy ha ongmo dei yo chung buskang wo joto no, chini joto society ktor tongmo, joto intellectual tongnai rao, joto chini Bru jati ye ong tongnai rao phai di, chung pho kha ba kha thanng khe ya. Chung se tini yo arkhe ong tong pho chini sningmari, chini bsu bsa bora rasi, brang bo ye pho chung chounglai ye samung tang ruhlai sna jora tong sning hing ye joto no kchaih ye no, tini ni bo press meet wo kauthai ha thani samo, bo suh no mthaoh ni choung ha, are ong bo ye chung yakgu wo tre krunglai phi nai, chung taoh wo Tripura ni Honourable Governor sir no tre ha khaphang khakchangmo hambai khe ye, bung no pho no bo kauthai rao bung chung no kaham khe naisao ye chung no lasaomo ni baoh panda wo chung bo ni khuiphi khe phathar haktor wo pho, India haktor wo thanng ye chung chini mpha sbo tong, abo rao naituh ye pho chung rema choung nai, are ong bo tini ni je bo nangkuhmo nangthaohmo kautma rao no, kauthai rao no sa ye, tini ni aini kautma le bo suh jora no mthaoh ha, hambai joto no. Taoh khe taoh wo je nrao ni political party kta, Bru Raikchak Raiksom United Party wo, nang ni loge wo le Bru bsa song jora wo kaham. Khakchang ou, bo chung raisalaimo le chung baluh ha, bsing bsing yo salai ha, 2017 rao bsing yo chung emne salai ye joto houhgra zagra intellectual bai khe salai no. Chung youh ya 75 years chung bini loge ruhphreh ha. Tale chung pho chini yakoung bai, chini sningmari, chini thangmari ni baoh ye. chung pho raisa lai sna hing ye manglaimo ni bsing yo chung taoh wo apatoto, taoh wo le akhe le pura executive pho no chung kaham khe khe ya khou, are pho chung taoh wo chini yakpha wo tong ou, chung finalist list khe nai, arphuh no taoh wo chini je draw man bo panda wo je committee kamo ni jora wo khrouh jani de khrouh jak tham de, abo dei khe chini khathoihlaimo tong ou.